Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, da·alde maming video-de dongja. Skangni chingni operation-ni gipani photo-rangsa mesokate roaigen. Chingako susu re·angna. Anga da·alsiode grapnabe ka·pake, man·jaha nang·na dangdikang lamaming dake. Choligija bikapna na·a mikchi ong·nabe. Ba·kapgimin nang·ni bimang angni janggi atchitaigen amanang oko. Duk ong·nabe ia somoina a·mang pil·e angni bimang. Ong·taigen nang jagringon kakket lakan. Ong·taigen nang jagringon kakket lakan. Anga da·alsiode kalimnabe duk ong·e, tangmitingo mande raja ama ine. Gisik pil·e re·bapilgen galjawa nang·ko saksan. Ku·dimrikbo da·onade re·na skang. Atchitaigen amanang oko. Duk ong·nabe ia somoina a·mang pil·e angni bimang. Ong·taigen nang jagringon kakket lakan. Ong·taigen nang jagringon. Video-de inon bon·aijok, nisoenggipa sakantikon mitela.